Komið sæla skuldum mínar og verið velkomin í Popskúrin. Ég heiti Páll Óskar og þetta gítarleikara minn, hann Ásgeir Ásgeirsson. Og við erum báðir komnir í smá jólaskap. Ekki örugglega Þorláksmessu kvöld? Upplýst jólatré á torginu Taumlausum ferð niður í bæ Milli búða fer veldúða fólk Skammdegið fær annarlegan blæ Þorláksmessu kvöld hátíð út af fyrir sig forleikur að jólunum margir kaupa og hlaupa við fót til þess að ná í Hvaðan kemur með það veit einnig nema bara gafall jólasveit. Litlu fólki gengur illa sofn í kvöld, það vill helst ei fara. Og þau þrá morgun daginn því þá